24ora.com ta aki na Orlando, pa ta un tiki mas eksakto, Osceola, serka di Kissimmee, na unda ku awe a tuma lugá un kompetensia internashonal di track and field, na unda ku mas di 800 atleta a partisipá i Aruba tabata presente ku seis atleta i nan a gana vários medaya den diferente kategorianan tantu di edat komo tambe den kategorianan di diferente distansia ku nan a kore akinanan ariba e track and field. Nos a kombersá ku vários di e atletanan hóben pa sa kon a bai ku nan eksperensia i kon nan ta sinti dor di gana un medaya. E resultado ta ta bon, anto bra m'a kore 400 meter i 800 meter, anto m'a m'a break mi PR pa 1:04, e promé ta ta 1:07, anto bra m'a kibra e rèkòrt di e skol, anto bra m'a kibr'é pa 9 sekonde i m'a gusta e resultado ta ta bon. M'a haña di e 800 m'a haña promé lugá, anto bra di e 400 m'a sali di tres. Anto bra mi ta contento dor cu mi a bay conta dos hende masha grandi mes. Si hopi calor anto bra tiki nervioso dor cu no ta ta mi prome biaha y wel ya. Bo tin hendenan cu bo ke gradici cu awe bo ta kinan? Mi mama, anto bra mi tata cu mi wela. Mi a participa den shete cu ocho anto mi a core shen, doshen cu cuatroshen. Mi resultado Mi shen tabata 11, anto mi doshen ku kuatershen tabata seis. E medaya ta ora mi a gana kuatershen di tres lugá. Anto mi time tabata un minüt i 22 sekònder. Tabata hopi fásil, pero tabata hopi kalor sí. Ma dia ku e kòròr dor ku mi a pensa nada no ta pasa, anto no ta asina kalor, anto mi por kore den un sekònder. Na Aruba mi ta trainiendo pa seis aña kaba. Manera kuater òf tres bia pa siman. Den futuro mi ke bira un atleta. M'a kore den shen, doshen, kuatroshen, m'a haya ku a bai hopi bon. Den shen m'a yega di seis, kuatroshen ta promé i doshen di sinku. M'a haya kuatroshen a bai esun di mas mihó, m'a m'a train hopi duru, m'a hasi mi bèst i dor di esei m'a logra gana. Nan ta kore basta duru, pero m'a hasi mi bèst. Bon, i Aruba kuantu bia pa siman bo ta train? Kasi tur dia, pero weekend si no. Mi ta hasi beisbòl tambe. Oké, i kua bo ta gusta mas, beisbòl òf track and field? Track and field. Dje forma aki nos a presenta bo un tiki di e atletanan pasa nan mesun experiencia cu nan mesun palabranan participando den e competencia aki, na unda cu Aruba tabata e unico pais internacional. Na tin participantenan di diferente ciudadnan, estadonan di Merca, pero internacionalmente otro pais tabata Aruba tabata e unico cu a participa y sigur a resalta dor di gana diferente medayanan tanto di silver como tambe medayanan di oro. Manera cu nos ta bisa un pabien na tur e atletanan, Pabien na tur e mayornan y tambe coach cu a haci un tremendo trabao pa Aruba por a resalta. Unda nos Arubianonan ta resalta rond mundo 24ora.com t'ey y awe cu un reportahe for di Orlando. Ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com nos ta e prome den noticia.